3, 2, 1, play. Par, par. Ya, mama, Bang Jimmy. Ya. Ya apaan lu tuh? Bang, itu Buset. Emang kagak denger lu? Kita dikatain sama orang kagak mampu. Ada wadahnya gitu buat nyalurin bakat anak-anak. Iya, emang dia kan panitia 17-an ya? Iya loh. Rumah. Anjing banget. Ya. Gimana sih lu salah ngambil? Maaf bang, buru-buru. 3, 2, 1, main. Bang, itu dapat apaan sih? Buset. Waduh. Apa? Iya ya mama, pokoknya yang mau ngambil di sini itu harus dapat, harus bawa kupon. Ya kalau misalnya gitu gua pulang dah. Kalau belum, lu jangan ngomong baik itu, liatin itu adek lu. Oh iya.